Nyob zoo tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua. Cas tu ncua tau ntev lub caij nyoog peb tsis sib ntsib lawm. Cas luag tej nim tawm nyob rau hauv Facebook thiab hauv YouTube los cas zoo li nim yuav tsaus tsaus ntuj xwb twb tsis muaj kev kaj siab li. Peb txoj kev ua si nim zoo nkaus li ib ntsais muag xwb. Ces peb twb yuav dhau mus rau lub caij nyoog laus lawm tiag. Zaum no ntsia cas twb muaj ob peb meem xeeb tub lawm os Hmoob aw. Nej puas ntshaw lub neej thaum tseem hluas hluas, luag qwb nquas mus rau ub rau no? Nej puas nco lub neej thaum tseem kawm ntawv? Ntuj yuav lawv cov me phooj ywg Hmoob aw, nej puas paub tias Yawm Saub tig tau lub neej rov qab? Ntshe lub neej fab kuv yuav hloov tsis txhob ua li lub neej thaum i, es mus ua si yam tsis paub qab hau. Tiam no ntshe twb tsis tau ua lub neej nyuaj siab, twb tsis raug tshav ntuj ziab nyob zoo li tus neeg dig muag. Ntshe twb tsis tu ncua txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj. Ntshe twb yog neeg txim txiaj thiab yog neeg muaj koob nrov npe. Tiam no ntshe twb muaj nqis lawm os lawv. Cas nim kawm ntawv los nim kawm tsis tag, nim txawj mus dag rau niam txiv tias, thiab ho mus ntxias rau tej hluas nkauj. Tias ruam ruam qaug kawm los tsis tau nom ua, ces wb sib xyuas los ua ib yig xwb. Ces ob lub hlwb mam los sib pab, ces hauv lub hnab yeej muaj nyiaj lawm. Es tsis txhob rawm rawm mus kawm ntawv lawm mog. Ces cia li tso txoj kev kawm tseg, ho los mus le txoj kev sib yuav, muab kev kawm rhuav yam tsis paub tias muaj nqis. Ntsia zoo li yog txoj kev ua si rau yus lawm xwb. Nyob hauv lub hlwb xav muaj lub neej thiab me nyuam, muab txoj kev kawm thuam tias kawm los nim kawm tsis tau, es wb mus sib sau ua ib yim neej kom muaj tub, khwv kom muaj kub thiab nyob kom muaj koob nto npe. Tab sis qhov ntawd ntshe tsuas yog txoj kev xav xwb mog cov phooj ywg. Peb txoj kev ntshaw twb tsis zoo li lub siab, txoj kev cia siab es twb tsis zoo li peb lub plawv. Ntuj yuav lawv ib tsoom phooj ywg, nej puas paub tias cas kuv nim ntsia tag nrho ib puag ncig, cas nim zoo li mob mob lub siab kawg. Nim no siab ntsws tag mam li xav tau, cas yuav dhau lawm li ua luaj, txawm yuav quaj los tig tsis tau los. Ces lam kho lub neej sib ib, es lam pib lub neej pluag pluag, caum tsis cuag luag los ntshe yuav maj mam sib hlub lawm xwb mog. Es lam muab tso rau nej tau mloog thiab paub tias txoj kev sib nyiag yuav los sib tham sib hlub, tsis zoo lam rub coj los ua lub teeb meem thiab txoj kev hlub loj tiag. Tsam ib pliag plam kiag kev kawm ntaub ntawv, ces lub sij hawm zoo li ib ntsais muag, zoo li ntws cua tshuab ib vuag xwb ces twb dhau mus lawm. 10 tawm lub xyoo. Thaum ntawd nej mam tig los xav ces ntshe twb tsis zoo yuav rov pib dua lawm os cov phooj ywg Hmoob aw. Ntshe nej yuav ntshaw ntshaw tias ua cas nim tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab kawm tsis tiav, es ho yuav mus nrhiav tau ib xab hauj lwm zoo ua, es nej thiaj nquag thiab thiaj xav sawv ntxov txhua tag kis. Tab sis nws tsis zoo li lub siab xav lawm mog phooj ywg Hmoob. Cov feem coob yeej yog tawm ib nrab yuav txiv yuav poj niam. Vim li no diam tiag peb thiaj li txom txom nyem na Hmoob cov puv dub thiab tshua. Es yog nej sib xyuas lawm ces thov tsis txhob hloov siab, es thov sib nyiam thiab sib hlub, koj ntsia kuv kom tsim npaum li ib tug ntsuag kub, kuv ntsia koj kom tsim npaum ib tug ntsuag nyiaj, es kom yug tau me tub me nyuam txhim txiaj thiab los pauv tau txoj kev tiam no peb yuam kev os mog. Es zaj paj huam no ces kuv muab hais los xaus li no lawm xwb. Txawm tias hais qhov twg tsis haum nej lub siab yuav, thov nej txhob rhuav es ho pab txhawb nqa, es thov ho tsa tus Li Tes Xoo, thiab thov nej ho tsoo kom raug lub tswb, es nyob hauv nej lub hlwb, txawm nej xav tau dab tsi los nws thiaj li yuav tau raws nej lub siab xav. Es thov nej mus nphav kom raug qhov hais tias tiv tam, es ntshe kuv yuav los hais rau nej mloog tas li mus os mog Hmoob. Sib ntsib dua mog. Nyob.